Jesu ka neih manin, Zo Jesu ka neih manin, bang dang thupi om ta lo. Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Siamna sanna haunate, siamna sanna haunate, bangmah nei lo. Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Jesu nei kei a ding a hun hi. Zo Jesu nei, Zo Jesu nei kei a ding bang teng sangin na manpha. Zo Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khawvel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Haksat hunte hong tung a, haksat hunte hong tung a, lametna a bei zongin, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Theipi pal hun lo hi. Theipi kung pal hun lo hi. Huang a ganta bei zongin, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Zo Jesu nei, Zo Jesu nei kei a ding bang teng sangin na manpha. Zo Jesu nei ka hauna pen ahi. Oh, hiai khawvel in, hiai khawvel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Zaithahatna hong bei in pal lai ni a vul zongin, zaithahatna hong bei a pal lai ni a vul zongin, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Teng le kuai hun hong tung a, tungsun ni a kai ta zong, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Tungsun ni a kai ta zong, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Zo Jesu nei kei a ding bang teng sangin na manpha. Zo Jesu nei ka hauna pen ahi. Hiai khawvel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Zo Jesu nei kei a ding a hun hi. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin Topa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin Topa. Kipat ci lam ka Pasian. A kipat ci lam ka Pasian. Na khempeuh hong piakna Pasian, minthanna vangliatna nei Pasian, van misiangte phat den Pasian, misiangte phat den Pasian, aw na kilawm, na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin Topa. Amen. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat dingin Topa. Tuipi le tuihual daisak thei pa. Tuihual daisak thei pa. Jordan gun khawlsak thei Topa. Jordan gun khawlsak thei Topa. Lungkhamhuaina teng tengsak thei pa. Na teng tengsak thei pa. Husak thei khempeuh phat ding pa. Husak thei khempeuh phat ding pa. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm phat ding. Biak ding phat ding a kilawm bek i Topa bek hi. Amen. A banin ah Topan sem thei hi. Haksatnate hangin thanem in ka om ciang, cihna thei loin kul in ka kah laitak, Topa hopihna hong nem in, vangim khua gim hi aw, hong pai in, tawldamna hong pia ding ci. Haksatnate khempeuh, haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh hong hisak hi. Aw Topa, khut in sem la nei lo. Topa, khut in sem la nei lo. A piang thei lo zong om lo. Jesu min, ka min kong pahtawi hi. Topan sem thei. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Aw Topan sem thei. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buaina pen gualzawhna tawh hong theisak hi. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh hong hisak hi. Aw Topa, khut in sem la nei lo. Topa, khut in sem la nei lo. A piang thei lo zong om lo. Jesu min, ka min kong pahtawi. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong theisak hi. Aw dam lote damna pia hi. Dam lote damna pia hi. Mitsite thu pia hi. Mitkiksak hi. Suangpi pan tui khulsak hi. Suangpi pan tui khulsak hi. Tuipa kumsak hi. Aw Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Dam lote damna pia hi. Dam lote damna pia hi. Mitsite thu pia hi. Mitkiksak hi. Suangpi pan. Suangpi pan tui khulsak hi. Tuipa kumsak hi. Topan sem thei. Aw Topan sem thei. takin ah Topa aw, nangma ompihna hangin nangma min phatnate ah nong ompih a Topa, suakta takin nangma min nong phatsak man nangma tungah lungdam le lungpi kong ko masa uh hi. Topa, hih hun sungah nangmah in ompih inla, a patna pan a laizang a tawpna dong nangma Kha Siangtho ompihna tawh gualzawhnate nong piak ngiat ding uh tin Jesu Khrist min suangin hong ngenin kong biak Pa aw. Amen. I vekpi in ah nitak pha. Sun tawntungte i seminar bawlnate panin ah i biak Pasian in ah hong gualzawhpih in ah, matna henna ahi zongin ah lungkhamna tampi tak om hi mah ta se leh, tuni tak a nitak nih, a ni thumna hong kipansak kik zel ahi i biak Pasian in ah minthanna vangliatnate a neihsa ban nei tawntung ta hen. Tua khit ciangin ah hih lai munah gimpi tawpi in ah mate, Jesu mu nuam ngiat a, a biakinn siangtho hong zuan a mi siangthote i biak Pasian mimal kim khat ciat i kitangsamna thuphate zong piasuk lai ta hen. Tua khit ciangin ah, dena la hong makaihsak hi ta leh music hong tunsak siate khempeuh tungah zong lungdam mahmah hang. In ah tu-in ah i hunte panin ah paito pah ni in ah, a masa in ah i lungsimte hong nosuahsak nadingin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Elizabeth a samto pah hi ni. Dak tho in ci la tawh Pasian phatna nei nuam ing. Nang koi mun a om, koi mun a buk zaw, Topa maipan bang lunggelna hiam, bangin nang hong hen, Topa kiang pan. Zumna puan bang silh in, mai min sing maw. Honpa itna phawk in, mong nei lo hi. Dak tho in, nang a dingin kong honsan om hi, sabuai kim a hong tu in, Jesu in hong sam hi, na hi na thei hi, hong it veve hi. Na omna mun pan tun kalsuan khia in, hong itpa kiang lam. Tak tho in. Honpa nilh la nei lo, Honpa'n sat la nei lo, Honpa'n khial la nei lo muang in. Honpa nilh la nei lo, Honpa'n sat la nei lo, Honpa'n khial la nei lo muang in. Honpa nilh la nei lo, Honpa'n sat la nei lo, Honpa'n khial la nei lo muang Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min phatna i neihsak ahi Elizabeth tungah lungdam mahmah hang. Tuna i hunte a ban pai to ni na, Lai Siangtho bulphuh simna siapa tung pan a masa in a ngai masa hi ni. Tua khit ciangin a Pasian min phatna i neihsak dingin a Mel's Voice te kinsak. Hello. Tuni tak i hun zang ding pa Doctor Khai i Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning. Koi ah kimu thei hiam cih leh Johan a lian 4 a neu 13 le 14. Johan a lian 4 a neu 13 le 14. A neu 13na ah Jesu in, "Hih tui a dawn khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, nungta paisuak ding hi," a ci hi. Khatvei hong sim pha lai ning. Johan a lian 4 a neu 13 le 14. Jesu in, "Hih tui a dawn khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, a nungta paisuak ding hi," a ci hi. I biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Hello, hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello. Ulianpi mic khat om lai. Hello, hello. Tawi pong limlim pai lo. Male voice te. Vai mah mai. Hello, hello. Hello, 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 hello. Jesu sungah deih teng. Sim lei nunna launa tam, nuntak zia ding launa tam, nek ding tak ding launa tam, sin le ten ding nangawn zong nei lo. Ci le sa launa vive, tua meilompi in hong tuan ciang, thleng zo ding hiam ci kha ken, na launa teng ama ko in aw. Si theihna lim guam sung nangawn, ka nawk hang ka lau ngei kei ding, na moltum le na ciangkhut in kei a ding. Nunnuam maitai heina peuh ah, ama sungah khamuang in om in, Jesu sungah deihteng cing khin ta. Tuihual huihpi in hong nawk kei, khuamial in hong tuamcip gawp, lungkiatna tawh kidim in, lamet bei in na tawl laitak. Huihpite ukna neipa, kisam in cin na phawk leh, toto inla hong zuan in, hong thleng ding a hong veng ziau ding hi. Si theihna lim guam sung nangawn, ka nawk hang ka lau ngei kei ding, na moltum le na ciangkhut in kei a ding. Nunnuam maitai heina peuh ah, ama sungah khamuang in om in, Jesu sungah deihteng cing khin ta. Aw kihual takin ah Pasian minphatna neihsak ziazia hi Male Voice te tungah lungdam mahmah hang. Tuna, tuni tak i ngaklah mahmah hi eite kha an limci tak hong vak ding ahi Dr. Khai Neu, amah dih tantan hun a pia to pah hi ni. Halleluiah. Topa in ah eite cidam ludamna hong pia in, tuni tak zong khatvei ama kammalte kikumkhawm thei kik dingin ah hun manpha hoihtak hong piak manin ah Topa min phat masa hang. I Topa in minthanna vangliatnate nei tawntung ta hen. Inah, zanni khawng sangin tawmkhat ka gil a tui zawk pian leng telsiam unla. Mate. Inah, tuni Sia Daniel te kiangah zong itna tawh hong lui ante lim mahmah tampi tak ne ka hih manin ah angtang mahmah in tuni zong ka aw hoih zaw diak dingin ah lamen ing ei. Halleluiah. I Topa in siate innkuan zong thupha tampi hong piaksak lai ta hen. Ai le, i hunte ummawh sangin ah tawmkhat kipan hak zaw deuh i hih manin ah, paito samsam ni. Tu ma lai-in ah i gen thute in ahih leh Jesu lunggulhna tawh a zong mite thu tampi tak kikumto hi hang. Lunggulh takin ah deih mahmahna tawh a zong mite in Jesu mu uh hi. Aina le, lunggulh takin ah a zong mite in ah Jesu mu teitei uh a, a muh uh ciangin, a lawnkhak uh ciangin, a kiho uh ciangin a nuntaknate uh kikhel hi cih tampi tak ento khin hi hang. Ahi zong tuni in ahih leh a zenzen in nang lunggulh napi in zong zo het lo, ahih kei leh na nuntakna kisam mahmah khat nei. Ahi zong bang hiam cih zong thei lo mai thei, thanem mahmah in na om kha kah leh zong i Topa pen ei zon tektek zong a ngak khol lo Pasian. Ahih kei leh amah lunggulhna tawh kizui in i Topa in ah hong zong ngiat Pasian hi cih tuni in Jesu tawh i kimuh theihna dingin tua khat kikumto nuam hi hang. Piancil i et ciangin ah, Piancilna sungah Adam le Eva te in mawhna hong bawl takteh amaute pen Pasian zong din, Pasian pom din ah, Topa aw, mawh ung khial ung ci-in ah Pasian kiang a zuat ding sangin Pasian kiang pan taikhia in ah buk ding sawm zaw uh hi. Ahi zong tua hun laitakin ah i Topa mahmah huan sungah hong paisuk a, bang ci a hia le, Adam aw, koi-ah om na hiam ci-in ah a zong ngiat Pasian ahi hi. Tua hi mah tuni in ah a thanem mi, a lungneu mi i om khak ah leh i Topa in hong zong in ah hong mu ta hen. Amen. Tua hi mah tuni in a zong Pasian Jesu tawh i kimuh theihna dingin na muh nop nak leh na thanem mahmah phial zongin Jesu nang kiang hong pai ding a, Jesu in hong hopih ding a, hong zong ding hi. Ahi zongin hong zon ciangin, hong hopih ciangin paulap tuamtuam tawh na pelh khak ah leh tua awging pen tamveipi zong hong pai lo kha mai thei ding. Hong pai zongin ah na zak nawn loh hun zong om kha mai thei ding ahih manin tuni in i Topa in hong zong a, hong hopih laitakin i zak theihna dingin ah Kha Siangtho sapna thungetna tomno nei masa ni. Vanglian Pa Pasian, a hoih mahmah, hong it mahmah, kote hong zong tawntung Pasian na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa aw, tuni in kote kiangah hong tuaksuk inla, ka lungsimte uh hong zong inla, hong sittel inla, mawhna om leh hong hepkhiatsak inla, nangmah hong mu in nangmah tawh ka kikholh theihna ding uh lampi hoih, hun hoih pha hong suaksak ta in. Na Kha Siangtho in hong makaih in. Ka Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Khai le, dena i Lai Siangtho bulphuh simna i phawk lai hia? Johan a lian 4. Johan a lian 4 sungah hih pen a lamdang mahmah thu khat hi. In, Topa Jesu thu a kiciaptehna Gospel bul li sungah Topa Jesu le mimal khat kihona a kiciaptehna sungah bang ci, a sau penpen kihona hi zen ahi ve. Maw, a sau penpen, the longest conversation recorded maw. Lai Siangtho sungah kiciamteh lakah kihona, Jesu in a kihopih mite lak kihona a sau penpen, a lamdang mahmah thu khat. Tua khit ciangin ah hih a thu a ngeina ahi lo khat ah bang hiam cih leh, a kiho pen bang numei khat le pasal khat, nupa ahi lo, numei khat le pasal khat, kuamah om lohna amau gel kiho. Jew-te ngeina tua dan zong a khangcing khinsa, mate, numei khat le pasal khat, nupa ahi lo, kituam ho cih pen zong a lamdang thu khat hi. Numei le pasal bek hi lo sawnsawn in bang, amau gel pen Jew mi le Samari mi hi sawnsawn lai hi. Den ciang ah a background tawmcik khat en ni mate. Tua khit ciangin ah a mun in ahih leh khuasung zong hi bek lo, khuapua tuikhuk gei khat ah a kiheuna uh hi. A hun in ahih leh bang hun ahi a le, sun kim laitak. Ngaihsun dimdiam lehang in ah, hih pen Johan in bang hangin eite adingin theih dingin ah Lai Siangtho sungah hong at a hong ciaptehsak hiam? Johan bu sung bekah hih thu kimu thei hi. In ah i Topa Jesu pen nungzuite tawh khual hong zin uh hi. Lai Siangtho a malin simto ni mate. Johan a lian 4 a neu 1 pan i et takteh, John sangin Jesu in nungzui tam ngah zaw, tam baptize zaw, tuiphum zaw ci-in Pharisee-te in a za uh hi. Hih lai-ah Topa Jesu ngiatin tuiphum hi lo in ah nungzuite in tuiphum hi zaw hi cih a neu 2na ah hong gen hi. Tua ciangin Topa Jesu in bang ci? Topa in hih thu a zak ciangin Judea gam nusia a Galilee gamah khatvei a paikik hi. Hih lai-ah i ciangin tuiphumpa Johan in nungzui tampi tak nei. Tua nungzuite lakah zong John, Andrew te, mate, James te, John te zong Johan, tuiphumpa Johan i nungzuite na hi uh ahi ve. Ahi zong Messiah hong pai ta cih a theih uh ciangin ah John kiang panin taikhia ngeingai in ah Jesu nung hong zui hi. Ahi zong a cian lai Johan in nungzuite in hih thu a zak uh teh hazat pianna zong om mai thei ve. Sia aw, nang pen Topa Jesu sangin zong kha 6 uh zaw a, ve maw? Nang senior hi zaw a, hia pa in ei sang tuiphum zaw, bangci ding zong kicim kha mai thei ding hi. Ahi zong tua phun ciauciauna kammalte ahi zongin, tua lungkim lohna pian ahi kei leh hazatna pian Jesu in a zak ciangin va phisian zong phisian se loin, hih buaina sung panin ah damtakin amah kihemkhia dingin ah geelna nei hi. Khat veivei, tua bel i topic hi nai kei mate, introduction in ah. Khat veivei buainate om ciang, kihazatna peuh khawng om ciangin, ahi kei leh kilem lohna pian khawng a om ciangin ah, tuate pen i phisian tangtang zong a kul loh hun om thei hi. A vekin bel hi tuan kei maw? Va phisian kei leng zong bangci, min a, amah kiphisian tawm, amah zong khialhna tampi tak nei hinte zong kici mai thei. Tua hun ciangin ah eite daitakin paikhian thu ngen a, Topa aw, hong vaihawmpih in i cih hun zong a kisap hun tampi tak om thei hi. Hih thu tawh kisai bel a hun dang ciangin ah hun i ngah leh gen kik ni. Ahi zong lai a neu 4na i et takteh amah Samaria gam tawnin a pai kul hi. In, gamlim i et ciangin ah Judea gam i cih pen a nuai lam deuh om a. Tua ciangin ah Galilee i cih pen hiah Jordan gun pan en to lehang a tung lamah, hih tengah map hong koih keng in. Galilee tuipi om in, tua pan Jordan gun hong luang suk in a nuai-ah Si Tuipi i cih sungah lut suk hi. In, Judea gam i cih pen hih Si Tuipi tawh a kineh leitaw lam gam hi a. Galilee gam i cih pen leilun lamah Syria gam tawh a kinai. Tulaitak bang hileh Golan Heights a cih uh a kidodona mun teng uh hi zen ahi ve. In ah a kikal tengah pen bang om hiam cih leh nitumna lamah Samaria gam a gol mahmah om hi. Jew mite in Samaria mite tawh ankuang umkhawm nuam lo a, kiho zong hoihtak kiho nuam lo a, a i theih laiteng bangci pel nuam uh hi. Bang hangin hih zahtakin ah mudah ahi kei leh kihhuaisa uh ahi tam? Samaria mite pen bang zah tawh teu hiam cih leh ui bangin a ngaihsun uh hi, Judah mite in. Tangthu tomno khat en kik pak lehang, BC 700 kim lai in ah Assyria kumpite in Israel gam gam nih a kikhen a tunglam gam Israel gam i cih minam 10te hong zo a, hong kai in ah sila in a vek khempeuh in hong kai mangin, hong kaih khit takteh amau gam mite tawh hih Samaria khuapi, Israelte i gam khuapi ahi Samaria pen, Syria gam ahi zongin mun tuamtuam panin ah minamte tawh hong thehzak in ah biakna kigawmkhawm, minam kigawmkhawm bangin ah kitengsak gawpin biakna kihel zau in ah hong koih uh hi. Tua khit tak ciangin ah hih Samaria mite i cih Israel nitumna, leilu lam gama minam 10te pen a beimang phial zah dong kithehthangin Judah biakna citaktakin zui nawn lo uh a, milim biakna tawh kihel zau cih bangin ah om nianua uh hi. Tua zawh kum 100 kim, BC 600 kim pawl ciangin ah Mate 605 ci khawng in ah Nebuchadnezzar in bang ci, Judah gam deihtakin hong do in ah Babylon ah saltangin va pai leuleu uh hi. Ahi zongin Judah mite pen amau upna na citak mahmah uh ahih manin i Topa thu a man loh tei uh hang, lunggulh ngaungau in Daniel-te mah thu antangin thu a nget uh ciangin Jeremiah i kamsanna bangin Topa genkholhna bangin ah kum 70 khitteh Babylon gam ahih kei leh Persia gam pan Jerusalem ah hong ciah kik uh hi. Mate, hong ciah kik tak uh teh bang dingin hong ciah uh hia le? Biakinnpi lam dinga hong ciah uh hi ve. Ezra-te, Nehemiah-te makai in ah hong ciah uh hi. Nehemiah sung le Ezra sung sim lehang a kitel mahmah in bang hiam cih leh biakinnpi lam in tua khit teh kulh khawng hong lam tak uh teh hih Samaria mite in ah hong pawm nuam uh hi ve. In ahi zongin ah tua pen a lungsim hoih lua zong hi khol lo. Sanballat te khawng mate, tuate pen hong pawm nuam uh tak ciangin amau a susia nuam pian, biakna sungah zong citak nawn het lo, Pasian thu zong siangtakin a zui nawn lo in ah kihel zau mang. Ahih manin Judah mite in bang ci, na nial uh hi. Tua pen Topa deihna hi zaw hi ve tua hun laitakin maw. Tua bangin amau kikalah nakpi takin ah hong kipan toto, hong kipan toto a, ahi zongin ah a nung ciangin hih Samaria mite in ah a taktakin Judah mite sanggamte hi napi in Jerusalem ah biakpiakna pia dingin ah hong pai uh ciangin Judah mite in na nial uh hi. Na phal lo uh hi. A phal loh takteh Samaria mite in bang hi, amau kiangah Mount Gerizim mate, tua lai-ah biakbuk na lam uh ahi ve. Biakpiakna piak theihna ding uh na lam. Ahi zongin ah tua teng pan amau kilem lohna teng tawh Judah mite in ah biakbuk zong va suksiatsak mai e. Hih pen no Pasian hi lo, ko Pasian hi. A siangtho taka biak ding Pasian hi, cih banah amau na tuam nei uh hi. Tua hangin hih Samaria mite le Judah mite pen kilem lohna nakpi takin na sia a, khat le khat zong a hih theih leh a kiho nuam lo, a tukhawm nuam lo, a diakdiakin ah Judah mite in Samariate piak tui nangawn a dawn nuam lo zah dongin ah kih uh hi. Hih pen a tomno in tangthu saupi tak pen a tomno i lak toh pak ci ni maw. Hi na, hih lai-ah ahi zong Topa Jesu in Judah mite in ahih leh hih a nisuahna lam Jordan gun kantanin nisuahna lam tawnin ah saupi tak kotin Samaria gamah, Galilee gamah a pai zel uh ahi ve. Ahi zong tuni pen Topa Jesu in bang ci, Samaria gam a tot kul hi. Bang hang kul tektek ahi tam? Tot loh san zong pai thei hi ven. Bang hang hiam i cih leh hotkhiatna a kisam. Hotkhiatna lunggulh napi in zon dan ding zong a thei lo mi khat hotkhiat ding om hi. Halleluiah. I Topa in ah mi khat bekbek hon dingin zong gamlapi pai in ah gimpi tawlpi in ah a zong Pasian hi. Hih lai-ah a lian 5na, a lian 4 a neu 5na i et suk ciangin ah, tua hi a, Jacob in a tapa Joseph adingin a piak mun kiang Samaria khuapi khat ahi Sychar kici ah a tung hi. Tua lai-ah Jacob tuikhuk a om hi. Jesu a khualzinna in gim a tuikhuk kiangah a tu hi. Tua hun pen nai 6na pawl 12 kim maw ahi hi. Hih lai-ah i et ciangin ah Topa Jesu a khualzinna tawh khe tawh pai ahih manin gim in tawl hi. Mate, khat veivei teng khawng zong i lamsiauhna tam pian ciang kitawl pian maw, zani zong bawlung sui kei in ah, sauvei zong sui man lo e. In ah, ei zong kikhop pian hi ciang, ei zong hanciam ken sui kei in ah, tu zing ciang bang ci khawng golh nuam pian in, a bang ci le, ka om nuam kei si cih leh zani kimawlna khawng na hi e. In ah, ni khat ni nih bang lam pai in khualzin hi leng, bangzah takin a kigim tam. Hih lai i Topa Jesu pen khe tawh lam a pai ngiatngiat, a zong gim takpi mah in ah a zong Pasian ahi hi. Hih lai a mihing hihna ngiat zong hong lak hi. Lai Siangtho gim a cih ciang mate, a Pasian hihna tawh va pai hi mawk le bel gim se lo ding ahi ve maw. Ciu leng ziau thei ding zen ahi ve. Senkate dan khawng a puan tawh leng dede thei ding. Ahi zongin ah hanciam tak mah in mihing ngeina mah tawh a piang thei ding ciangin ah hong nungta hi. Eite etteh dingin hong nungta ahih manin ah va pai, va khe tawh va sik ngiat in ah a zong. Tua Samaria khua Sychar gei tun ciang gim mahmah, tawl mahmah, sun in dangtak mahmah hi. Tuikhuk gei-ah tu kuamah na om lo. Nungzuite bel Sychar khua bang ci, nek ding, an lei dingin ah pai uh hi. Tua laitakin Samaria numei khat tui tawi-in hong pai a, Jesu in ama kiangah, "Ka dawn ding tui nong pia diam?" a ci hi. Hih lai-ah tomno khat en ni. Hih numeinu pen i theihsa ahih manin ah tom kha cikin tom lak to lehang. Bang hangin sun kim laitakin ah tui tawi dingin ah hong pai hiam? Mate. Kei bel sakol lam pan khangkhia in ah Tedim ah maw, tui pen tam het lo. Lawmte in tui na pek thei hia ci, tawmtawm bel kibual thei sam. Ko ka neu lai vua tui peh gen lo, kisil nading zong om lo hi lai ve. Tui a haksat dan sakol lam ah. Mate. In ah Gualkha lui ka cih khat om ahi ve. Gualkha veng hi mai inteh tua lai maw, ka theih theih ciang. In ah ko inn pan a khang lam pek hin Mungmunte inn tawh kinai zaw, ko inn sang maw. In ah tua tengah tui pen tawm cikcik a pai ciauciau. In zan sung kikhol kiukeu e. Tua pen ko zingsang nai 4 khawng a dat mei de zelzel in a va tawi hi zen e, zingsang nai 4 phalbi bang. Puadam lo kisa bawm tawh pawto ngiat e ka inn tung uh, ka inn dong uh, mual tungah pawto. Vial 5 bang i pai ciang bel kigim mahmah sam. In ah ko veng teng bang lol thin kizawn kei ka hih ciang vua, ka veng dangte un bang ci hiam cih leh, hihte mahmah lol lua, ei thawh ciang tui bei ci-in hong mudah liang ve. Man cu tui kituh hi ngiat ahi ve. Tui a haksat dan, mate. In ah tui pen manpha mahmah nuntakna hi. In, hih lai-ah Jesu dangtak mahmah, gim mahmah, tui tawi, tui gei a tu. Numeinu tui tawi a hong pai, tui tawi ciangin pen zingsang, ahih kei leh nitak khawng a tawi leng nuam bek ahi ve. Sun kim laitak pen ni sa mahmah i ciah kigim peuhmah hi. Mate, in ah lu tawh, seng tawh, a ba le, bong khawng tawh tui tawi ngei i om hia? Khamtung ah, khamtung pan a pai, tui tawi ngekngek ngei i om hia? Baih kei mate. Tui tawi ngekngek. Tam khol lo maw? Ahi zong Tedim a khangkhia ten bel tawi limlim inteh. Hia lai-ah bang khat nui keuhkeuh ei mate. Thei lua tui tawi dan. Tua ciangah kei bang ka zi bangin bang ci hiam cih leh, Tedim a mo thak ding ka ut vet lo, mo thak kha lian. Tedimte khat tenpih kha lian hong ci se. Ama ut lohna bel bang, tui tawi ding ut lo, a hang bel Tedim a sau vei teng sam kei ung maw, ka kiten khit uh ciang. In ah, sun kim laitak tui tawi, bang hang ahi tam? Ni sa mahmah ding, Tedim sang zong ni sa zaw ding. Hih Malay sang zong ni a sa zaw mai tam? Arab gam ahih ciang maw, sehnel gam sa mahmah ding kim lai-ah sunin tui va tawi. Tua hun lai-in tui tawi pen a haksat ding dan. Tu hun lai dan a plastic bong khawng om lo e. Tua hun lai bang bek om? Leibel tawh tui tawi hi zen ahi ve. A tui pa na lo zong gik ngel di ven maw, leibel kengkang tawh tui tawi a pai. Tua hi ciangah tui tawina ah a taktakin ah tui tawi khawng ciang khat bekin tawi leng kigim deuh se hi. Mate, nih khawng thum khawngin tawi leng bang ci, i pai kawmah kiho in ah kithap leng, i pai lam zong khat veivei bang kiphawk lo thei e. In ah tua ahih manin ah hih lai-ah tui tawi hun ciang Jew mite in ah a gamla khawngah tui tawi thei ciangah numeite in a honhon a tui tawi khawm uh ahi ve. A diakin ah en le hang zong, Abraham in a tapa adingin ah zi zong dingin a nasempa sawl lai-in, mate, Rebekah te zong amau bang hunah tui tawi uh e leh amau nitak lamah nidaih hunah, mate, tui tawi a hong pai, nungakte tui tawi a hong pai ci sa hi ve. Maw, nungakte pen a kizen dan hi tua kei. Lai Siangtho sungah, mate. In ah tui tawi a hon a hong pai uh in, a hon a paina hang uh pen zong kithalawp suah. Tua ciangin ah numei khat bek tua bangah pai ding pen zong amau culture zong a lauhuai ahi ve. Idea, protection om lo hi ven. Ahi zong a hon ahih ciangin ah tampi phattuam e. Tua ciang Sikar khua le tua tuikhuk pen bangtan kigamla hiam cih leh tai khat le lang kigamla ci. Maw, tai khat le lang kigamla. Tua manin ah tua tai khat le lang kigamlatna mun pan kei Gualkhalui pan ka inn dong uh ka tawi pen kal bel sim ngei lian keng, ka u Thawngpu in bel sim kha thei inteh. Aman bel na khong sim ciatciat in ah, ka tavuan koi khat maw. In, gamla khol lo, ahi zongin a to mahmah i ciang bel kigim in. Tua tai khat le lang Sikar le tua tuikhuk kikal pen gimhuai peuhmah ding hi. Tai khat le lang, mate. In tua pen a guak a pai hi lo, tui tawi ciah le kuan gim mahmah ding. Tua tengah numeite in a phuaiphuai a, a lomlom a, a honhon a pai uh ciangin ah la khong zong sa kawm mai thei, a kei leh thu khong kikum kawm a, a pai lingling uh ciangin ah a gim a tawlna uh zong tampi tak phattuam ding hi. Ahi zong hih numeinu pen amah kia tui tawi i cih ciangin ah sun kim lai, nitak zong hi lo, zingsang zong hi lo. Nambat khatna, amah pen lawm a nei het lo numei hi cih kitel hi. Aman kikholhpih nuam lo maw, ahih kei leh mite in amah kikholhpih nuam lo maw? Amah a maizum zong hi mai ding hi, a tangthu i et ciangin a nung lamah. Aina, in ah amah pen a thanem mahmah numei khat hi ding a. Tua khit ciangin ah a nung ciang en leng pasal nga nei khin ci hi ve Jesu in. Tua phat mah thu background en nuam pak hang. Judah mite Moses in numeite pen buaina nupa kikal om leh bang ci? Mathei. Ai ve. Mate, makna lai pia din mathei ci. Khatvei makna pen bel numei le pasal kikalah kithukim lohna maw, nih tuaka, lang tuaka, mate, kithukim lohna maw, bang maw om manah kinusia a kima hi thei. Nihveina ciang kimak pen bang hi ding? Kideih phat lohna hong pian ding a. Thumna ciang hi leh bang? Midangte in pen hih nu pen a kisap pakna a zat ding ciang bekah a tenpih hi kha mai ding hi. I telsiam dia. Nga vei bang a kima khin numei i cih ciangin hih numeinu pen kuamah i a deih nawn loh, val cihtakin a val numei hi a, tua bek tham lo, tu laitakah a ompihpa nangawn pen a pasal hi lo cihtakteh bangzah takin a kinawl khin mi ahi diam? Amah bel, amah guak bek, numei guak bek ahih ciangin a protection om het lo kha mai ding ahih teh, hih pasal kiang va bel a, ahi zong pasal in bang ci? Amah tenpih nuam lo hi kha mai ding hi. Mate, tu laitakah na ompihpa zong na pasal hi lo hi. Jesu in gen ahih manin tua munah a thuk zaw inah lihla lehang tampi tak hun bei in cin kikup tohtoh dinginah koih ni in. Hih numeinu i a thi ni, ama dinmun i et tak ciangin nakpi takinah a kinawl khin, kuamah i it a ngah het lo numeinu hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin amah pen bang ci? Mite i muh loh laitak, mite in lo khawngah na a sep laitak, ahih kei leh nisa in kuamah inn pua pai loh laitakin amah kiangah tui tawi dingin va pai samsam zong hi kha mai ding hi. I tui tawina ah Jesu in na ngak hi. Jesu in koi lai-ah hong ngak tam? En bel i mit in mu lian lo i ciang mun khat peuhpeuh hong zong hong ngak kha mai thei ding hi. Ahi zong tawm khat en to ni. Lai-ah tui tawi dinginah numeinu a pai ciangin Jesu in, "Ka dawn ding tui nong pia diam?" a ci hi. Tua hun laitakinah a nungzuite an lei dingin khuapi sungah pai khin uh hi. Samaria numeinu in bang ci? "Nang Jew mi hi-in, kei Samaria numei ka hi hi. Bangci-a tui dawn ding hong ngen na hi hiam?" a ci hi. Tui piak sawm lo. A piak ding sang tui ngen napi inah, "Nang Jew, kei Samaria mi, nang bang hang tui hong ngen?" Dotna tawh dawng. Hih lai-ah i et takteh, hih numeinu in Jesu pen Honpa Messiah ci-in a san theih nadinginah, ei pawl siamah khat doctor ahi, Doctor Elizabeth Talbot inah hih thu a genna ah, lei-a nga in na khen ahi ve. Khatna ah bang ci hiam cih leh, hih numeinu inah a gualzawh Jesu a muh theih nadingin a masa penpen obstacle, a masa penpen a daltan khat amah phiat zawh ding ahih leh prejudice ci ahi ve. Prejudice. Ei pau inah bang i ci khiat dia? Prejudice i cih cianginah, a thu telkim lopi in mi khat pumgupna ahih kei leh, deihsakna ahih kei leh, maipha piakna ci mai dia bang, kikhenna, mate, a thu telse lo inah, a om khat amah i theih tawmsa khat tawh, a ngaihsut tawm khat tawh, mi pen khensat ziau hi. Tua manin hih lai-ah aman zong ama theihna sa khat a bang hileh, Jew-te le Gentile mite kipawl lo hi, cih thei ahih manin, nang Jew hi-in bang hanginah kei Samaria kiangah tui hong ngen na hiam? Arab mite ahih kei leh hih Middle East-te i ngeina ahih leh, lenglate limlim pen inntekte in bang ci? Tui suah a, hospital cihcih hi, an vak ding ahih kei leh lengla lo ding pen amau a dinginah sacred duty, a siangtho mahmah le a manpha mahmah nasep hi ci-in amau ngaihsun uh hi. Mate, tua manin Abraham tangthute i et cianginah, aman vantung mite a zindonate khawngah, a inn mai-a pai hi lel lai ve hite khualzin mi. Khualzinte aw, lawmte aw, hong khawl phot un. An hong ne phot un, tui hong dawn phot un, ci hamtang hi. Tua pen amau i ngeina adingin a culture ngiat a bang ci. Hih zindona tui piak cihte pen amau dinah a sang penpen, a manpha penpen zindona khat hi a, kuamah in a pelh loh dingin a ngaihsut uh ahi hi. Ahi zong hih nu in ahih leh tua ngaihsutsa khat nei gige ahih manin, hih pa in tui ngen, a takah nget lohsa piak pen amau i ngeina ding hi a. A kingen nangawn pen bang hangin pia lo hiam i cih takteh, nang tua ne na hi a, kei tuate hi veng. Mate, khat veivei Jesu i muh theihna dinginah hih in hong daltan thei hi ei. Pawlpi sung hitaleh, minam sung hitaleh, i om omna, Amah tuate, kei tuate. Mete. Tua ahih manin ah hih pen i zawh theihna dingin nakpi takin ah kisam hi. Nang Jew te hi-in ah, kei Samaria mi hi-in, bang hangin ah tui hong ngen na hi hiam? A hangin ah Samaria mite Jew te tawh kithuah lo uh hi. A neu 10 i et tak ciangin ah Jesu in bang hangin ngen cih zong gen tuan lo. Ahi zongin ah bangci dawn kik, Pasian letsong thei-in na kianga tui hong ngenpa thei hi lecin maw, ama kiangah na ngen zaw dinga, amah in nuntakna tui hong pia khin zo ding hi, ci-in a dawng hi. Hih tui hong ngenpa a thei taktak hi lecin, nang ama kiang ngen zaw ding hi vecin. Tuni in ah khat veivei Pasian in ei kiang pan hong nget pen neu cik khat hi thei a, ahi zong en Topa hoihna le Topa thupitna taktak tel hi lehang, ama kiangah i zuat a, kikhelna lungtang hi zong i nget ding tampi tak om. Ahi zong Jesu tel muh cian nai lo ahih manin ah i nget zia ding zong kithei lo hi. Tua hangin Paul in bang ci? Eite in thunget dan ding nangawn zong i thei kei hi, ci zen ahi ve. Ahi na le, Kha Siangtho in ah bang ci? Abba, Pa aw, ci-in ah eite adingin hong thumsak hi zen lai ta zen ahi ve. Tua manin ah tuni in zong eite in ah, Pa aw, thunget zia hong hilh in, ahih kei leh kong nget dan ding bang kisam ka hiam cih zong ken thei lo mai hing. Tua manin ah hong hilh in, ka nget ding pen a kisam pen bang hiam ci-a zong Topa i koh dingin ah nakpi takin kisam hi. Hih lai en suksuak lehang, numei nu'n bang ci? Nang tui na nong pia ding na cih. Tui khaina la nei lo, phelkhai la om lo, nang koici bang tui hong pia ding? Tua khit ciangin ah bang ci to lai? Nang hih tuikhuk nei ka pu uh Jacob sang lian zaw na hiam? A nihna, hih numei nu in ah a zawh ding obstacle ahih kei leh a daltan a nihna pen bang hiam cih leh superiority. Nang sangin ah kote tua ci zaw ung. Tua lungsim in pen Jesu i muhna ding hong daltan pha mahmah thu khat hi thei hi. Khat veivei midangte tawh i kimuh ciangin ah, amah biakinn zong kikhawm ngei lopi, kei pongman kikhawm zaw ing. Some kind of superiority mate, hoih kisak zawkna, ahih kei leh sang kisak zawkna hong i lungsim sungah om thei zanzan ahi ve. Seven Day te pen, hia pawl dangte sang ei hoih zaw buang hang, en Sabbath tang ci-in ah ei pen a siangtho zaw, a hoih zaw bang zong khat veivei kimu thei hi hang. Self-righteous ci ding maw? Ei le ei dik kisa, hoih i kisak a, mi sangin a sang zaw i kingaihsut leh bel Jesu i muhna ding a niam mahmah, ahih kei leh a haksa mahmah mun hi thei hi. Tua manin ah hih nu in bang ci? Nang ka pu Jacob sangin ah lian zaw na hiam, hih tui hong pia ding na ci? Dangkeu na lo ding na ci? Ahi zongin ah Jesu in bang na ci dawn? Jacob sang lian zaw zong ci tuan lo. A neu 13na dena i gen, hih tui a dawnte peuhmah a dangtak kik ding hi. Ahi hangin kei piak tui a dawn mi peuhmah a dangtak ngei nawn kei ding hi. Ken kong piak tui ama sungah tuinak suakin nuntak tawntungna dongin a phulto taktak ding hi, ci-in a dawng hi. Lai Jesu in ah, kei kong piak tui dawn lecin dangtak nawn lo ding hi, a cih takteh numei nu'n bang ci? Sia aw, tua leh tui hong pia in, tua hileh kei hih lai-ah hong pai kik nawn lo ding hing. Johan Lai Siangtho sung na sim le uh cin, a vek khempeuh in Johan atna level nih ta hong at ahi ve. Khatna pen ei leh literal ci ni maw, hih eite in i muh theih, i lawn theihnate, mihing lungsim tawh i ngaihsutnate hi a. Ahi zongin a dang khat leuleu in Topa, Johan in ah hong theihsak nop in, kha lamah a thuk zaw deihna. Gentehna bangin ah Johan a lian 3 i et takteh Nicodemus le Topa Jesu kihona bang ci? Na suah kik kei leh, mate, na suah kik loh phamawh hi, na suah kik kei leh vantung gam lut thei lo ding ahi zongin, gupkhiatna ngah lo ding ci ni. Tua lai-ah Nicodemus in bang ci sa na hia le? Kei ka nu sungah lut kik a suak kik ding maw? Mate, suah kikna, mihing i ngaihsutna suahna le kha lamah kha tawh suah kikna level nih ta na om den hi. Hih lai zong Topa Jesu in tui a cih ciangin ah, hih nisim a i dawn thaw tawh kidawn tuite hi zenzen lo a, ama kiang pan hong luangkhia nuntakna tui ngiat i kha i sungah a nungta ding mate, tua tui a gen ahih lam pen hih numei nu'n na thei kha het lo hi. In tua numei nu in ah, Sia aw, tua leh tua tui hong pia in, ka dangtak nawn lohna dingin ah tua tui hong pia in, a cih takteh Jesu in maw, amah i theih taktakna dingin ah a sen thumna pen thupi mahmah hi. Tua lai bang hiam cih leh, i mawhna i kiphawk kik theihna dingin ah a man taktak hong pulak ding hi. Tua ciangin khatkhatte in bang ci, na sa thei, zakdah sa thei, za nuam lo thei ci ciat hi hang. Mate, hih lai numeinu in ah, Topa Jesu in bang ci, hih nu a kikhel taktak nading, Jesu a muh taktak nadingin a mawhna a kiphawk ding kisam ahih takteh, tua hileh va pai inla na pasal va sam in. Na pasal va sam inla na pasal tawh hong pai in. Numeinu in bang ci, pasal ka nei kei hi, ci-in a gen ahi ve. A third obstacle pen superficial truth ci ni maw. Bawltawm ahih kei leh a tungtham, thuman tungtham ci ni. Khat veivei i nuntakna ah zong i bawltawm ahih kei leh a tungtham tawh thuman tampi tak kigen kha thei ahi ve. Thuman a tungtham ciang ci ni maw. A taktak thuman gil, thuman a laigil hi loin a tungtham ah hih numeinu in ah pasal ka nei kei hi a cih teh Topa Jesu in bang ci, hi mah hi, man mah hi ci ahi ve maw. Pasal nei lo na cih pen man mah hi. Bang hang hiam cih leh pasal nga na nei khin zo a, tua na ompih pen ahih leh na pasal hi lo hi. Hih lai panin numeinu in a masa penpen in Topa Jesu pen bang level in mu hiam cih leh Jew mi khat in mu hi. Tu-in ah a level khat hong kahto hi teng tak ciang, oi, a bil hong puak ta. He he, nang pen Jesu, nang pen Pasian kamsang khat na hi lam thei ing, ci ta hi. Numeinu in a mawhna pen kiphawk ding a letkhan ding sangin ah hong tuam sawm leuleu. Bang ci a hia? Sim dih ni maw. A neu 19na ah, numei in, Sia aw, kamsang khat na hih lam ka thei hi. Tua hileh Sia, tui gen khawl ding hileh, Pasian thu lam gen ding hileh, Pasian thu kikum dih ni. Ka pate un maw hih mual tungah bia uh in. Ahih hang no Jew-te in hileh Jerusalem bekah bia thei ding na ci se ve vua leh. Hih lai-ah bang ci, khat veivei Jesu i muhna dingin hong daltan a lian mahmah dang khat in religiosity, biakna mi kineihna, kibiakna mi sakna, tua in Jesu i muh ding khaktan thei ahi ve. Hih nu in zong, Sia aw, biakna thu gen hileh, ko maw, ka pu ka pate in hih mual tungah, Gerizim mual tungah biakpiakna pia uh in. Ahi zong no Jew-te in ahih leh, hua Jerusalem bekah biakna kipia thei na ci ve vua leh. Biakna piakna koi dan ding ahi a? Biakna kikum ni ei. Kei zong biakna thu tampi tak thei ing. Hi dep ve maw. Aina, hih lai munah khat veivei biakinn pai in, sumpite zong khia in, la zong makai phial. Ahih hang tua ciang pen religiosity cin, kibiakna mi hihna in kha mi hihna hi zenzen lo hi. I Topa in a telsiam ding thupha pia suk ta hen. Biakinn kikhop a, biakinn sungah tutna bek pen kha mi hihna hi lo a, biakna mi hihna ciang hi lel hi. Tuate in Jesu hong musak kha lo thei mai ding hi. Tua ciang tawh i lungkim kha ka leh. Mate. Tua ahih manin ah tunin tua sang a thuk zaw kha tawh i nuntak theihna dingin ah nakpi takin ah kisam hi. A ban zom in ah en suk leuleu ni. Jesu in a neu 21 ah, numei aw, kei hong um in. Hih mual tung ahi a, Jerusalem ah ahi zongin Pa na biak loh hun hong tung ding hi. No Samaria mite in na theih lohpi uh na bia uh hi. Kote in ka theih uh ka bia uh hi. A hangin hotkhiatna Jew-te pan ahi hi. Ahi hangin a bia taktakte in kha le thutak tawh Pa a biak hun hong tung ding tham loin tu-in a tung zo hi. A hangin tua bangah a biate bek Pa in a zong hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in kha le thutakin a bia pelmawh ding uh hi, a ci hi. Halleluiah. Pasian a biate in bang ci a le? Kha le thutak tawh bia ding hi. A nihin tua tegel kigawm khawm ding hi. Khat veivei bel en Pasian i biakna bang ci, thutak lam deih taka hi ena, a Lai Siangtho in ci hi ci kangkang ken a hang, kha pianthakna mahmah om lo thei e. Thukham khong bekbek mah deihtak genin, hih pen thuman hi ci-in, khat a leh amau nek loh vua ci mawkin a hen sawm e. Tua zong khin tuan sam lo, mate. Kha Siangtho tawh kidim a, biakpiakna thuman thutak tawh nuntak ding pen i Topan tua tawh biakpiakna piak ding hong deih hi. Hih bel thulu tua mah koih ni. Sauto ding ahih manin ah, a nunung penpen ah eite in Jesu i muh theihna ding hong daltan thei mahmah khat in bang hiam i cih takteh hih lai-ah en ni. Numei in bang ci? Tua leh tua ciang, tua Messiah, Khrist a kici hong pai ding cih ka thei uh hi. Sia aw, Amah hong pai ciangin eite tungah na khempeuh hong telgen ding hi, a ci hi. Procrastination. Nung ciangin tua teng piang ning, tua ciang theina nung. Zing ciangin a kikhawmkhawm leleng, a kei kal khat khit ciang, mai kum ciangin a kei piangthak ning, tui kiphum ning ci ahi zongin. Procrastination pen ei pau in bang ci gen dia? Tawsawn to ci ding maw, ai kei leh khin to. Mate. Tua i hih theih ding kim lai pen bang ci? Ut loh man maw, thadah man maw, ahih kei leh bang hang hiam khat tawh, zing ciang ci ning e, thai ciang ci ning e. Tua manin tuni-in Jesu i muh theihna dingin hong daltan thei mahmah nate lakah bang hiam cih leh, tua banga hun manpha ngah napi hangin, tua hun manpha hoihtaka zang, tua hun sungah Jesu dong loin, Jesu zong loin bang ci? Zing ciang ci lel ning. Zing ciangin a piangthak ning. Zing ciangin a hih teng hih ning. Tuni Lai Siangtho sim ding hi leh bang ci? Tuni bel buai pian ning, kim pian ning, zing ciang sim lel ning ei. Jesu i muh theihna dingin a hong daltan thei mahmah khat a nei hi. Tua manin hih nu in zong bang ci? Messiah hong pai ding a, tua hong pai ciangin ah na khempeuh kote teltakin hong hilh ding hi, ci-in a gen takteh, mailam a ding bek a ngaihsun ahi ve. Ahi zong tua Messiah pen a kiangah om lam thei nai lo. Tua ciang Jesu in bang ci? Tua na genpa in ah keimah ka hi hi, ci-in ah hong kipulak ta hi. Topa Jesu in ama i nuntakna sungah a masa penpen mite tungah, midangte tungah, kei in Messiah ka hi hi a ci-a a kam tawh a pulak pen hih nu kiang bek hi zen ei. Lamdang i sa hia? Samaria numei nu kiang bek hi zen. A nungzuite kiang bel kei kua, mite in bang kua hong ci hiam ci. Elijah hi teh, kamsang khat peuh hi teh, a kei leh Johan a thokik hi hong ci uh hi. Tua leh Noel in bang nong ci uh a? A ciang Peter in bang ci? Nang in ah Pasian Tapa Khrist na hi hi, na cih bangin a man hi, ci-in amah le amah kipulak tuan lo in, ama cih pen kipsakna bek gen ahi ve. Ahi zong Jesu in ah, kei in ah Messiah ka hi hi ci-a a pulakna pen hih kuamah in ah thudon het lo, lawm zong a nei lo, a maimial, a maizum, a kinawl khin, amah kia bek tui tawi ding a maizum takah hong pai kheukheu numeinu kiangah bang ci? Kei in maw, Honpa Messiah hi ing ei, ci-in ah hong kipulak ta ngial hi. Halleluiah. Tuni-in a zawngkhal lungsim a nei mite aw, tuni-in a thanem mi na om uh leh i Topa in nang kiangah, kei in Messiah ka hi hi, hong pai inla kong piak tui dawn in, ci-in ah tuni-in hong sam hi. I Topa kiang zuan ni. I Topa in tua tui hong pia leh, tua tui pen tak khat tawh a lungkim ding hi lo a, Lai Siangtho cun bang ci? Tua tui a dawnte in ah duh semsem ding a ci ahi ve. Amau sung pan a dawn bek hi lo in, amau sung panin bang ci a leh, nuntakna tui phulkhia in nuntakna tui nak suak ding uh hi. Tua manin ah tuni-in Jesu i muh theihna dingin hong daltan ngate, khatna ah prejudice, mate, i theihsa na khat peuh tawh, i ngaihsutsa khawng tawh thu khensat ziauhna hangin ah Jesu muh loh theihna. A nihna bang ci hia le? I phawksiam lai hia? Superiority ci ni maw, Mekang kam in ah, mite sangin ah kihoihsak zawkna, ahih kei leh thupi kisak zawkna, amaute note tua ci-in ko tua ci ziau. A thumna ah bang, bawltawm ahih kei leh puatham thuman tawh kilungkimsakna. Pasal ka nei kei hi ci-in amah pen a thei lo ding bangah, ka khuapihte in bel hong thei sam in cin, nang bel hong thei lo lo ding na hih ciang, ka pasal nei keng. Mate, bawltawm thuman. Tua khit ciangin ah a lina ah bang, kibiakna mi sakna. Kha mi hi lo maw? Religiosity, kibiakna mi sakna. Biakna bel tel lua. Lai Siangtho sung zong, Lai Siangthote zong, tua munah tua ci, tua munah tua ci. Ahi zongin ah dih thuk takin le man nei taka ei a ding kikhelna dinga theichian khol lo napi-in Lai Siangtho bang lot ngah hau zuzen. Sabbath school a pongman pai, sia bang sem, Sabbath school lesson khawng hilh kei. Ahi zongin ah thuk taktakin kikhelna om lo. Biakna mi hihna ciang tawh i lungkim khak leh Jesu i muhna dingin ah hong daltan thei lian mahmah khat hi a. A nunung pen ahih leh Jesu zon ding hun manpha ngah napi, kikhel ding hun manpha ngah napi-in, zing ciang thai ciangin hi lel, hi lel inteh. Tua kum ka cih ciangin ah Pasian na sem ning, ahih kei leh tua hun ciangin ah Lai Siangtho sim ning. Tun bel ka sim nai lo hang, ka gim tawh sim nai kei phot ning in, mai-ah ci ning ei, ahi zongin nisim thu ngen ding, Topa kiang ki-ap ding, zing ciang ci ning. Mikangten bang ci? Tomorrow never comes, ci maw. Zing ciang pen tung ngei lo. Tua ciangah saizua khat in bang ci zaw a, tuni a bat kingah lo, zing ciang kingah, zing ciang a bat in kingah ei, ci se. Tua tua a lei dingte zong pai, tuni bat kingah lo ciang sum nei lo ciangah, kua in zing ciang pai kik. A ciangah a bat in hong pia ve ci. Tuni a bat kingah lo. Zan ni in tuni a kibat lo, zing ciang kingah na ci ve ci. He, tua ci mah hih lai sim ve bang kici a ci. Tuni a bat kingah lo, zing ciang kingah. A pai sim a tuni a bat kingah lo hi den kei. A kingah nading pen zing ciang hi in, a zing ciang tung thei mahmah lo e. Ai na le. Tua hi manin ah i nuntakna zong khat veivei ciang, zing ciangin ah, ahih kei leh den ciangin ah Pasian zong ning i cih khak la leh, den ciang pen zong hong tung nawn lo thei. Den ciang zong a den ciang na nei sawnsawn lai. A den ciang ci lehang zong bang ci, a den ciang na hi toto in ah, kisot toto, kisot toto thei ahih manin, tua hun kikal sungah i nuntakna bang piang ding kithei lo hi. Jesu i muh theihna dingin ah tuate in nakpi takin ah hong daltan thei hi. Ahi zongin Jesu in hih numeinu pen it mahmah, vei mahmah ahih manin, amah amah hong kipulak hi a, kei in ah Messiah ka hi hi, ka tanu aw, hong um in, ci ngeungau ahi ve. Kei hong um in, kei in Messiah ka hi hi. Tua tak ciangah nungzuite hong tung ta. Bangteng kiho lai zen tam, nungzuite hong tung nai kei leh, kei bang sim beh nuam lua hing. Ahi zong nungzuite hong tung ta ahih ciangah, hong tung takte, i siapa hih numei tawh kiho, bang hang kiho i tam, bang thu kiho i tam zong thei lo in. Tua hun ciangin ah numeinu pen bang ci, tui tawi, tui dim kim lai, a tui beel pheksa nusia lian in ah, nakpi takah a khua sungah va tai hi. Bang hang, tui dawn, tui tawi dinga pai, sun kim ni sapipi a tai khat le lang hong pai. A tui a pa nai lo hang, a tui beel mahmah giksa hong pai ngeungeu numeinu pen, a tui inn ciahpih nawn lo in, a tui beel leilakah nusia in ah, khua sungah va tai vengveng hi. Nuntakna tui ngah ta ahih manin, hih a dangtaksak thei tui ama din kisam nawn lo hi. Halleluiah. Tuni-in mi tampi takte in kisapna khat ciat nei hi hang. Longing ci-in, i duh mahmah, ahih kei leh i lunggulh mahmahna khat ciat om hi. Ahi zong tua i lunggulh mahmahna i ngah takteh bang ci, i lung a kim tuanna a dang khat kideih beh thei. Phone hoih khat lei, tua khit teh kum kha khat, kha thum khit khong ciang a model thak hong kah leuleu a cia bang ci, nu hia hoih zaw si, bang hang lei nai se kai tam, hia zong lei nuam lai sing hi den kei. Na khat hi leh zong i deih neitung nate tawh lungkim ding i ngaihsun lehang maw, koi mahmah ah lungkim om thei lo ding. Hih numeinu in zong a tui tawi pen nisimin va tawi kik zel, va tawi kik zel. Amah i lunggulhna in ahih leh, amah pen mite tawh kikhawl hian, Topa in a san ding, Topa tawh kikhawl khop ding pen lunggulh mahmah kha ding hi. Ahi zongin Topa Jesu a muh tak ciangin a tui beel nusia in ah, ama lunggulh mahmah Messiah pen tu-in ah mu taktak ta ci a theih takteh, khua sungah va tai vingveng in. Lai Siangtho sungah i et kik tak ciang khuapihte kiang bang ci hia le, ka gamtatna sa khempeuh hong theipa hong pai nawh ngen un. Amah pen Khrist hi ngelngel ding hi, Messiah hi ngelngel ding hi, hong pai un ah hong en un, a cih takteh a khuapih khempeuh in zong hih nu zui ngeingai in Jesu en ding a hong pai uh ahi ve. Lamdang ka sak thu khat, hih nu pen kuamah in zong a thupi sim het lo ding hi mai khua sungah. Pasal nga nei khin, nga in ma khin ta. Tu laitak a ompih pa zong, a pasal zong hi beek lo. A diakdiak in ah, hih bang gentehna bang, numei amau pumpi zuak in ah, sum a zong nuntakna zongte nangawn in ah, man nei zaw lai mai deuh hih nu sang. Mate, i ngaihsut teh, hih nu i a nuntakna man neih loh zia. Ahi zongin, bang teng gen a, bangci bangin a khuapih teng khempeuh huzap zo ei tam thei lo, khuapih teng khempeuh in a thu um mawk uh ahi ve. Um in va zui henhan kei ta. Jesu kiang hong tung in, hong tun tak uh teh, Jesu tun tua laitakin bang teng gen hiam zong thei kha ngei, Lai Siangtho om lo ahih manin. Ahi zongin amaute in um uh hi ci mawk ahi ve. Mi tampi takin um tak ciangin ah Jesu kiangah, ko kiang hong tam in ci-in ah a zot teh Jesu pen tua khua ah zan nih tam hi. Zan nih a tam khit ciangin a khuapih mite in bang ci, numeinu kiangah, nang nong genna hangin a um ka hi kei uh a bang ci. Komau mit tektek tawh mu in, ka bil tektek uh za komau ngiatin Jesu pen maitang kituah a kikha in, lawngkha, mukha, theikha ka hih manun ah ka um uh hi ci. Halleluiah. Tuni-in Jesu a maitang mahmah mukha, kitalsik phialin kilawngkha i hih kei leh pen khat veivei ki-um lo thei hi. I nuntakna kinuntakpih lo kha thei ding hi. Hih lai-ah Jesu tawh kimuhna a thupizia, Pasian tawh kimuhna a thupizia tomno khat i hun la to lai ni mate. Inah kei pen ka nau, kei nuai-ah ka ang theite na a thei in cin mate. Ka nau Mung, Facebook khawng na thei vua le Len Tang Mung a cih pen maw. Tuate pen ko a khangkhia khu to khawm hi in, kei pen ka neu lai dam pha khol lo e. Ka neu tung pana a UTV nei to inah ka theih cil khawng a kei kia bek zatui ka kisut ding tawi inah ko kiang bel tualzang siavuanpa ci mikmek uh inah, tua kiangah va pai in aman hong sun zel e. Ka theih kiukeu zel, ka theih cil a zatui kisun. Kha guk banga kisun kai ve. Kuaman zong zing zo nawn lo e. Ei nisima kisun hi mawk i ciam maw. Inah kei bek pai kiukeu in toma kisun e. Dam lo pipi. Zingsanga lampai a tai kiukeu pen nitak nute lo kuan hong tun cianga, nu kei pai thei nawn lo peuh a ci mai e. Kei pau thei lo peuh a ci mai inah tua banga ka pau khawng a awk in a dam lo mahmah. Dam lo kai cianga kei pen ka innkuan sung va khek pian e maw. Neu pian se kai ve. Ka nau bang pen ka hitan mang pha tai, a pha inah kei unau sungah a neu pen hi mawk kai ve. Inah tua mah banga ka neu tung pan vua ko pen kei sang kum 2 a nau zaw khang kikim to setset hi mai. Khat veivei ciang bang ka nau puan lui teng bang ken silh kha lai zang. Neu ta hi ciam maw. Inah ka neu tung vua ko pen pasal no tuak kai ciang vua la kikhawl si. Lupna bang kibuan zel, kitawng zel, kilai zel hi mai. Ka nuten bang puan za thak bang leisak le zan khat a kikek hi zia. Khatin hi lam kai, khatin hi lam kai. Zingsang ciang phel nih kizuah ai lian ai ve. Nute bel nuam lo maw. Ka cin mana tua zah taka ko ka unau vua kikim lua ka zia kingap thawh lua e. Kei ka neu zawk pian hang bel ka guh tawng phan khauh zaw sa mai ciang, u zaw i sa mai ciang. Hih taktak ngam lo. Zen ai ve. Hih taktak ngam lo. Tua pen aman bang ci. Ong zo kisang hih ek. Tua ban tua hang to in. Ka ngaihsutna, tua pen ko kinak gawi mahmah ci ding maw, kinak mawl mahmah, kibuan mahmah kai ciang vua. Aman kei thanemna kuat mu ai ve thei. Hih teng khiawi deng leng ka u in man lian ei cih theih mah ba ken zong bang ci. Ka nau pen a he teng sukek leng zen ai ve. Ka kuat uh kithei e, ka thahatna le ka thanemna uh kithei in. Tua hi cianga kikihta tuak sim pian khat le kingap tuak sim pian khat a om kai ve vua. Tua mah banga Lai Siangtho lo i et takteh Genesis Piancilna sungah Jacob a suah ma Pasian in genkhol khin inah a u in a nau i na sem dinga a un thupha tampi tak ngah ding hi. Mate, genkhol khin napi in aman leitung zia tawh a nu tawh kikop a thupha teng khempeuh khemna tawh ngah sawm ta mawk. Aina le khemna tawh ngah sawm tak cianga inn ah zong om thei nawn lo inah gal va tai mai, refugee va pai ei ve a pute kiangah. Mate, refugee na pai sungah a it mahmah a nu bang na si ta mai, aman mukha nawn lo. Ahi zongin refugee a ciahna pan a gam uh hoih kik ta i ciang ci ni. Pasian in sawlaite hong kileh kik takteh lui gei-ah, Jabok lui gei-ah bang ci. Pasian tawh maitang kituah inah hong kibuan uh hi. Pasian tawh hong kibuan taktak ciang, Pasian i vangliatna zia, Pasian zo thei ngei lo ding ci a theih takteh bang ci. Thupha hong ngen in tua kipan zuau khempa hi nawn lo in a gualzopa hi zen ahi ve. Halleluiah. Pasian tawh i kibuan masiah maw, Pasian tawh i kimaitang tuah masiah Pasian vangliatna thei kei ni. Mi gen bek ciang a za ahi ve. Mi gen bek ciang tetti khan ahi ve. A tetti khanna ciang tawh ei khat vei lungkim thei. Ahi zong tuni in bang Topa pen ciam dih in. Hong ciam in. David in Topa hoihsa lua mahmah, a nuntakna hoihsa lua mahmah ahih manin ah Late Lai Siangtho sung bang ci. Hong pai unla Topa hoihna bang ci a le, hong ciam dih un. Hoih takpi hi, hong pai unla hong ciam un. Ciam khin lehang, mehlimte bang ciam khin lehang bang ci. Kinene nuam, kikhawl nuam lo zen ahi ve. Gilvah pipi bang ci. Ne teitei, ne teitei. Pawlkhatte bangin limsa lua kisa, gilpi nih nei leng ut sing ci zen. Gilpi nih nei leng ut hi zen. Limsa lua hi ven. Tua manin ah i Topa tua bangah a limna lam, a hoihna lam eite in ciam nai lo i hih leh tunin ciam ni. Halleluiah. Ciam in a khum lam, a lim lam ne kha lehang maw, hih Lai Siangtho sungah cih banah duh kikkik bek tham lo, ei mahmah khum ding hi zen hi ve. Cikhum tampi pen leng i si khum suak thei hi. A khum tam leng i si khum thei. Tua mah banga i Topa hoihna zong tampi pen leng bang ci. Ei zong hoih ding hi maw kei. Halleluiah. I Topa hoihna tampi tak ne ding. Tua manin ah tunin i Topa va mu ni, i Topa va pom ni, i Topa va buan mai ni. Tua ciang i Topa vangliatna thei ding hi hang. Teti khat hong khan lai ning. Tuni bel siate tawh mawtaw tungah tawm khat gen khin ing inah. 2018 kum inah nungah, kong gen mah bangin Sia Kham Bawi mete, ka thungetna hong gen khin ing mete, Sia Kham Bawi tawh. Inah, India ci kha, India sau ve om lua hi mai ni. Thailand ah ka tun ciang inah, tua Nakhon Nayok a cihna mun ko kiang pan nai khat val ah kikhopna nei in. Mun khat pan mun khat kituah tawi kawikawi a masa inah innsung khat ah kikhawm. Sia Kham Bawite om sung bel mi bang tam zuzen Covid ma hin inn pua khat ah hinah a tung khuh bel bawl kiukiu in tua nuai kikhawm in nop mahmah. A zong Covid hong ngah tak, Covid hong om takte amau company huang sung ahih ciangah kip lut thei nawn lo. Amau zong pusuak thei nawn lo. Pawl, tua takah ka kikhop namte uh maw. In kum nih sung bang ahih ciangah Kawlgam a ciah kik tawh a zin tawh om ngeingai in thelthang pian e maw. Tua ciah Covid hong bei takte kei bang le bang le hanciam kik ni cin, inn neu khat ah kipan kik leuleu kipan. Mi sagih, mi 10 khawng tawh kipan. Tua khit ciang hong gawlto zel ka hih ciang vua pawlpi, khan dang khat ah kituah leuleu. Tua khit ciang khan dang khat sap leuleu in. Tu laitakah ka sap uh pen, hih cia khawng hi ding, hih teng pan hih a Sia Muanpi omna tan cia khawng hi ding. Maw, hih cia khawng hi ding. Tua tengah kikhawm liklek inah mi 50 khawng pha ung. Ka tam uh ciang maw, 40, 50 khawng inah. Ahi zongah tua tengah paden pauh khat zong om lo, kongkhak khat om. Kongkhak khat om, hih lam pan a gawlpian khat in. A nungah bel ka pusuah nading kongkhak neu khat om. Tua hi ciangah Thai lah lum si maw. Guah zu kei hen la hileh lum mahmah ahih ciangah bang le bang le. Hih khan sung pen lum lo mahmah ahih ciangin ah aircon thuah ding hanciam ni ci ka hi ve. A tawh pawlpite zong lunggulh ahih hangah amau in nasep pen a sum a ni thau pen 300, baht 300 khawng bek. Baht 300 cih pen i sum in ah bangzah khawng ahi dia? 60 khawng, 30 khawng hi lai ding maw? 30, 40 khawng. Tua kim khawng hi ding a ni thau ahi ve tua pen. Tua hi ciangah tua tawh aircon tat ding pen haksa mahmah. Amau zong kingam lo. Ahi zong ken bang ci, upna tawh kalsuan ding hi hang, thu ngen ding. Inah budget suaisuai in baht 60,000 khawng bei ding a tuat ka hi ve ua. Ahi zong amau ni tha pen baht 300. Bang cih ding mate. Thu ngen ni cinah nakpi taka hih, Paikhiatna sungah biakbuk lamna dingate khawng le Haggai sungah Pasian biakinn lamna dingte mate, hanthotna tawh kihanthawn ka hi ua, kihansuah inah thu ngenin tuni sumpi kaikhawm nei guai, biak hih i aircon a dingin ah a tuam vilvel inah cin ka kikaikhop vua le tua ni 50,000. Baht sum 50,000. Halleluiah. Ahi zonga ka kisap uh pen 60,000. 10,000 bek cing mawk. Tua ciah thu ngen ni. Topa buan ding hi hang. Ken zong mel theih ahi zongin ah lawm le gual siate kiangah huhna na ngen ding hing ci. Tua ciangah kei zong laikhak kawikawi, siate kiangah zong laikhak kawikawi. En ka khak ciangah siaten zong a lai no Pasian nasepna ci, 1,000, 3,000, 5,000 ci bang, 10,000 dongah zong huh om e maw. In tua teng tawh ka hi uh ciangah a vek khempeuh ah 30,000 val deuh ngah. A lang khawng ngah ta ci leng bang i ci tam, koi pan i lai tam ka ci uh leh ka siamahpi khat uh VPS e mate, amah bel Malaysia te mah hi e, Sabah pan maw. Tua in hong vei mahmah in tua leh hih lai-ah van lui zuakna bawl ni, garage sale cinah siate kiangah laikhak, siate aw na van zat uh hoih lai napi in na zat khol lo uh om leh hong lu un, ko zuak ding inah tua fund ding hi ci. Tua ciangah ka hih vua leh a van man in bel gentehna puante khawng pen baht 20 khawng a zuak lele maw. In a lui pawlkhat hi inah tua takah zong hih dana lopa met nasemten zong deih lel maw, burte khawng hi inah a van zuak limlim bel 2,000 khawng bek ngah. Ahi zongah tua lai-ah siate zong pawlkhat hong pen a tua lai nung inah nong email khah lai in ken zong thuk man lo, hong pia man lo ka hih ciang cin 500 cih bang, 1,000 cih bang tua in tua tengah 8,000 val deuh ngah leuleu. A tawh tuat 38,000, 40,000 phial, 20,000 in sam lai ve, koi pan i ngah tam cinah thu ngen ngen nakpi taka pawlpi mi teng tawh kikhop sim ngen. Na nitak teng zong thu na ngen un cin ko zong ngen ngiat ngiat in. Tua kawmkalah AWR makai, Philippine ten Pastor July a cih kiangah laikhak, sia ko hih dan project nei hi ung, nong panpih zawh leh, AWR panin ahi zong mission a ding mah hi ka cih uh teh aman zong na tenpiah ni ngei cin, committee a tenpiah leh dollar 1,500 hong approve zia, baht sum 50,000. Eheu, hih thu phamawh kei ei ci maw. Ate a sum pen kei a khawng ang khak pah le nei cia, a sum tung nai lo lawmte kiang ahi zonga, a innphualte kiangah i aircon company te na hopih o lawm. Zing ciangin ah tatsak pah ni in ah, nipi ni i zat theih pah lian ding na koih o, hi zenzen ahi ve. Sia i sum cing nai lopi ci. Ken hong khak ning ei, lem in ci ei, Pasian vaihawm in ci ei ci. A tua pen ken amah gen nai lo e. Tha ngahsak nuam lua. A cih nopna, tua tengah ka hih uh cianga kal li cing lo deuh a, 90,000 val ngah ka hi ve vua. Halleluiah. 60,000 ka kisap uh, 90,000 val ngah. A bei taktak ciang 51,000 bek bei. Amau zong biakinn a ding cih tawh in letkhahte bang mang la vet lo. Tua pen Khristiante hi lo hi maw, Buddhistte, Thaite hi na, amau hong deihsak mahmah. Hi na, aircon teng thuahkhiat cianga, tua leh i sum val lai teng tawh a kisam mahmah i sak i sound system a neu khat maw, kua bel a khan neu ahih cianga, Yamaha hi na, ya bang a le mixer tawh kithuah pahte mate, tuate hi na, amau zong tha ngah lua, la sahsa diangdiang mai, Topa hoih mah si. Ka vek un ah Topa min phat hi ung. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua lai-ah pawlpi mite tua ma kal li sangin Topa a muhna uh nakpi takin ah zai zaw hi. Halleluiah. Bang hang? Topa maital sikin, Topa buanin, Topa aw, na vangliatna hong kilangsakin, nangma minthanin ko hihte kisam hi ung. Mate, tua manin ah tuni in ah Sabbath off ngah dingin ah haksa kisa. Nget ding zong a lau na um uh leh zong, Topa kiangah thu ngen un. Halleluiah. Topa aw, ken na Sabbath ni pen siangtho takin ah zang nuam hing. Kei biakinn tun ciang, kha khat ah khatvei ka tun ciang tawh kei lungkim ken. Ken nang hong duh semsem ing, nang tawh hun zangkhawm nuam ing, siangtho tak zangkhawm nuam ing ci-in ah na lungsim sungah na khensat leh, thu ngen inla Topa ki-ap lecin, Topa in lampi hong honsak ding hi. Halleluiah. Nasep nopte, a thupite, Pasian ading ahi zongin, Pasian nasepna kihelna dingte hi zong, Topa kiang ap ngiat lecin maw, Topa buan lecin, i Topa in lampi hong honsak teitei ahi. Topa in lampi hong honsak teitei ahi. Tua teng thuphate sangin a thupi zaw ah, tua tungtawnin ah i Topa na muhna pen nakpi takin thukin zai zaw ding hi. Halleluiah. Hih nu in i Topa tawh kimu a, a gamtatna sa khempeuh Jesu in a pulak bek tham lo a, Topa Jesu i hilhna teng khempeuh ni nih sung a tamna a muh khit takteh, hih Samaria khua pen a piangthak mahmah khua hong suak a, a nung ciangin sawltakte tung i et takteh, hih khua tungtawnin zong hi mai ding hi. Philip in ah Samaria gam sungah nakpi takin na hong sem a, Khristian tampi tak hong suak uh hi. Tua manin gospel sung bup i et tak ciangin mi tampi tak Jesu kiang a tunpih penpen a hi na hih leh, hih Samari numeinu hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in i Topa in nang le kei hong zang nuam hi. Jesu tawh i kimuhna dingin ah hong daltan thei, den a i gen ngate khempeuh deihtakin ah sukhap sawmin i Topa kiang zuanin, Topa aw, kei ka thanem hi, nang kiang kong zuatna ah zong haksa mah hi. Tua manin Topa kei kiang hong nai in ci-in ah i Topa zong sam ding hi hang. I Topa in a tawntungin hong zongin eite nai-ah hong pai nuam i Pasian ahih manin, i Topa in mimal kim ciat tuni-in amah tawh a kimu ding, amah tawh a kithuah ngiat ding le ama hoihna i nuntakna sungah ciam a, a duh semsem dingin i Topa in mimal kim ciat thupha hong piasuk ta hen. Lungdam. Eite a dingin a thu e thu manpha tampi tak tawh hanthawnna hong pia Siapa tungah lungdam mahmah hang. Amah hong gennate zong eite in a za ngai bek hi loin ah, i nuntakna a zang thei pah dingin ah zong Pasian thupha hong pia lai ta hen. In ah tu-in ah i hunte a tawpna lam hisak hi ta ahih manin ah, tawpna la ding lam a kaiten na zonsak un la, tawpna la sak hi ciangin ah hun zawh lungdam kohna Siapa mah tawh na hi in ah, tua mah in ah thu zaksak ding a om dia Siate. Ale, lungdam hang ei. Sia aw, Jesu mu nuam uh. Guai, tua tawh a man ding hi nai lo hi maw? In ah, zing ciangin ah KLAC te biakinn ah maw, khangno hun ah tua takah Siapa in hun zang lai ding a, thai ciangin ah Hangtuah Home Cell ah maw, ko inn ah Miharja Kundu ah, tua khit ciangin ah thai khat ciangin ah Wednesday ni ciangin ah Sirkuching ah Pa Khup Khan te inn ah, Thursday ni ciangin ah Setapak ah Pu JK te inn ah cih dan ah maw, tua a banban a pai ding ahih manin ah, tua Siapa paina na mate a zui dingin ah tuni in ah tha kipia ciat hang. In ah lungdam hi. Tua bek tham lo in ah tuni in ah i lengla i zinmangte lak panin ah Sia Sian Pu le maw, Sia Thang Neute zingteh ciah ding maw. Ina lungdam, amau zong Malaysia hong pha, pawlpi hong pha, ina amau zong en midang a ngaihsun nawn lo ci mai ni maw. En a diakdiak ina tutung bang pen gualzawhna tawh hong ciah ahih manin ah lungdam mahmah hang maw. Cidam ina Topan thupha hong piaksak hen la, amau nasepnate Topan hong makaih to zel ina, nidang ciang zong za hong khang to zel ding a mate. Philippines a pai ciang ahi zong ina, pai lam ahi zong ina, ciah lam ahi zong ina mate, a man hun peuhpeuh ina Malaysia ah, ZAC ah, KLAC ah, Zomite kiangah hong bang hamtang hen maw, hong kiphawk mahmah hi. Amau pen hong ana dekdek e maw. Ina kum sima a laiphi vua a hong ban hi ina, ahi hang ina, ei a ding ina tuate bang pahpah hi peuhmah lo maw. Khual hi, liante le maw, Pasian nasemte kingai mahmah hi cih tuni ina a thak ina hong gen nuam ing. Lungdam. Tua ahih manin ah, khangnote zong mate, i lungsim na kiging ni ina, khem a ding, tua bek tham lo ina pawlpi mite ina zong tha kipia ciat ni cih maw, tuni ina hong gen nuam ing. Ina i hunte a tawpna lam suak ve mate. Zaksak ding om lai diam? Amente tungah i hunte ap ni ina maw. Zinglam vai khempeuh Topa tungah ap to zel ni leh. Vekpi in dingto ina hun zawhna la sa ni. vanglian kong biak uh Pa Pasian, nangma hoihna le nangma citna hang bek mahin hih hun sungah patna lai zang tawp dong a zo thei ka min uh na min kong pahtawi uh hi. Pa aw, tuni-in ka zak uh Samaria numeinu tangthu le nangmah tawh kihona tungtawnin kote zong hong hopih ngiat inla, hih lai panin ka pusuahkhiat uh ciangin, ka lup uh ciangin, zingsang ka thawh ciangun zong nong hopihna kammalte za-in nangmah tui duh dangtak bangin hong duhin, nangmah hong ngai semsem, hong it semsem na tate ka hih theihna dingin nangmah in na Kha Siangtho tungtuam ngiat ta in. Pa Pasian, nangma hoihnate kicing ahih man lungdam ung. Tuni-in nong ompih mah bangin hong pai lai ding hunte zong hong makaih lai zel inla, nangmah nong kum kik dong kote citaktakin na nung hong zui thei leh nangmah tawh a tonkhawm na tate ka suah theihna ding uh leh, hih mun panin ka ciah uh ciangin komau omna mun ciatciat cidam ludam takin le lauhuaihnate tawh kipelin ka tun theihna ding uh, zingsang ciangin zong thazaang takin cidam takin ka khanlawh theihna dingun thupha nong piak a nong makaih ding deih-in ka Topa Jesu khat bek min suangin hehpih ngenin kong kiap uh hi vanglian Pa Pasian aw. Amen. Guai siapa tu kal sung biakinn a giak ding ahih manin ah khangnote, i tate zong maw, Pasian thu tui duh dangtak, siapa kiangah a giak nuam maw, siapa tawh kikhawl nuam i om a leh zong biakinn a kigiak thei lua hi ei. Nek bangbang ne khawm ding maw, hun zang khawm ding hi hang ei. Happy Shabbat. Man lo. Man lo. Hi lo deuh. Ai, lungdam ei leh. Na vekpi un zan pha maw, zan pha, Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw.